Vabbè, era quasi scontata la partenza di Daniele Catena. Io ricordo la posizione. Sbardata. Vediamo se Talmente tante marce che si preoccupa del suo avversario in questo momento. Continua imperterrito la sua